A mbolan, bobedzang, ma ndo ekoan ya ma m'akobô. Emu bi zu boan bi mana syanan ya ébukin I bi nga yen ému mbogh. Ébukin I bia yen da ya meten mesese mèñ befed bekañ babo ba wulu ngen ba bak nye ayôp. Éde bi nga mana yen. É tala bia bera fe yen befal mekin. Befal mekin été va, ma dzô ébi I bia yen befiè befan. Éde bi ne édi bi tera yen ndekh ben bio. Befal mekin été, ane me fe dzô, bia yen befiè. Éde befiè be nge tobe étala, se ntoban ébi bi nga kuiñ ya befed bekañ be ne aval di. E ba bekin bia yen tsi, bia yen ki, bia yen mvi, bia yen ngi, e ba beten de ma dzô do. Édu ten bia yen tsi, bia yen ndzi, bia yen fe ngi, bia yen befiè bete be yile. Bia bera fe yen nteten bi, fi, ki, pi, bifiè bi bia yen be. Ese ten bia yen zi, mi, kpi, si, nji ya ngi. Ényan nten bia yen bi, bia yen di, bia yen ki, bia yen fe si. Ényan nten, éfulane ten bia yen zi, bia yen fe si, ya nji. Fane ten bia yen dzi, bia yen ki, bia yen mi, bia yen nyi, bia yen fe yi. Befiè bi bi nge so a befal kin, éde ane éfal fiè be lene monosyllabe nkobo paña, monosyllabe. É bo ba yem akobo fulasi. Nye ane va ane biyen bi mane yen meval meten mesese ya I. Ayil bi nto ya yem atsili. Bifiè besese nkobo fan bi bele kin I. I nye ane yula kin I. Mekin akobo mo ba lene meten de bi fo dzô ane tsi, atele tsi, mbora mene nyume atele etsi, atebe etsi. Ki, akpelo sie ki. Ayil ane bifiè be aval di éde ba yen be tsili. Amu ntsilan é wone bia tsina dzô. Éde bia ve memvana été. Nye ane va ane bi te ma yen bifiè bevô'o bia tobe bifiè ten ya ten. Va ndekh bi te zu yen ebab ten ekin, ebab ten ekin mvoane befiè, mvoane befiè bi ne ebab ten bi tera tobe befiè bezing. Ane be lene adzibi, ane yula mina, ane be lene eki, é dzam ba no ta'a bo, é dzam ane be lene eyimi, eyula fam, ane be lene ntsili, évôm ba tsili, ane be lene tsimi, nane eyula fam, ane be lene zi, bi lene zibi, ane fe eyula fam, bi lene firi, bi lene yini, bi lene mvin, bi lene mvina, ane bi ne bera lene a ndzimi. Ne ngo dzo dzam, oku nkana, ne kino ova fiè nzim, be ne be yè ndzimi, nye ba lene eyalan, ndzimi a yil eyalan, eyalan. Befiè be so be akobo be va bi nde ye bi bevô'o, nye ba tsili be aval ntsilane di. Aval ba yen be tsili tetela ntsilan. Yon be lene ebab kin, wa yen vôm ézing wa ber ngene wa ber vôm ézing wa si. Bi te ma bera ku afep avô'o. Afep di, bia be zu yen za ten, édur ten. Nye ba mana ébap ten éde be kui édur ten. Beza befiè be ne édur ten? Ane befiè : abim, akî, avîn, évîn, mbi, mfîn, nkî, nkîp, nsin, zîn, kin, ye kiri, ki, ri, a se ki ri. Éde bia bi nge dzô ten é ne ngura dzam. A se kiri, a se ki kiri, a se ki kiri, a ne kiri, kiri. Bifiè bi, bi ne abé. Nkobô ô ne awaa. É dzôm ba yeghe de é ne ntsilan. Niène ba tsili, bia yem a lang. Bifiè besese bi, me sebe fam bera mana kal mbor na da yile ya, amu da yem, amu na no, bifiè bi nkobe fang, bifiè bi nkobe fang. Dzôm ba yeghe, memvene me nkobe fang, za aval ba tsili, aval té fe bi lang. Ve dzam ada, bi ke be ve ayôm be yili ya si, nkobe ntang panya, nkobe ntang panya, nkobe ntang panya. Ne é mbor a dzime da fang, a ne da yem a panya. Éde bi mane yen édur ten édi yi, bi teme bera zu yen aval ten afô'o, bifiè bi ne ya yi. Za ten, nyen ba kôr édur ten, éde ba kui nte ten. Bifiè, mvoane bifiè ne ya nte ten yi, be ne za bifiè, be ne atsing, atsing, afip, afip, aki, aking, édzing, édzing, élin, élin, évin, évin, nsis, nsis, dzim, dzim, nyin, nyin, mvip, mvip, ya mvin, mvin. Me wana king é ne aval daa za king nte ten, nte ten. Bi tebe bera yen aval ten avô'o mvoane bifiè ne ya yi. A ne za ten? A ne ésè ten, ésè ten. Ésè ten mvoane bifiè ya yi, be ne za bifiè, bi fe top. Atsi, ani, asi, avi, ye ayi, a ne éyôla mina, ayi, ébi ne mbor ayi, eki a ne éyôla mina, eki. Bi bera ñong éfiè évô'o, éni, nye a ne fe éyôla mina, éni. Éde bi bera yen éfiè évô'o bi bera ñong, esi, esi, a ne éyôla fam. Bi bera yen yembi, a ne éyôla ayong. Éde bia zu yen ndzi, ndzi, ne ônôm ôvé, nye ba lere ndzi. Éde bia bera yen éfiè évô'o, ngi, ngi, ne nye a ne fe éyôla fam. Ayôm be yile nkobe panya, bi bera ke be ve asiva, bi bera ke be ve asiva. Bi mane ya yem ane ba tsili befiè yi abele ya ésè ten. Bi teme yen éten fô'o, bi teme yen éten fô'o. Za ten? Ényan ten. Ényan ten yi mvoane befiè. Za befiè bi top? Bi top. Abi, atsin, atsin, anjim, anjim, efia, efia, ngin, ngin, Ngin. Mbor ase mbor vôm té ba lene ngin. Nkin, nkin a ne éyôla dza. Nkin. Nti, mbor a ngang zama be fe lene nti. Zing, zing. Éfiè wa bi bera tup va é ne fia, fia. Ényi ba dzi. Éfiè évôô é ne za éfiè? É ne dzôm bi wula ban beyeng di, be fere de ye ba lene fin, fin. Be lè afan ne fin, fin, imperdible. Si, si. Ésii bi to, si, si. Bi bera yen éfiè éfe. Mvin, mvin, mvin. Bifiè bisese bi, ma bera ba'ala a ne nkobe wa. É dzôm be yeghe va é ne ba tsili za avala, za avala. Éde ne bia a yeghle memvene me nkobe afan nlô-dzô ye été é wa lé bi da be dia bo avô ôsiman. Bi tugha bera yen nten fe bifiè bife ya éten é ne éten é bere va éfulane nten. Mvoane bifiè été a ne bifiè bi. Abi, ati, adi, ani, nu ani, asi, nu asi, ayi, nu ayi, esi, ede bien lo, de bien nyu esi, mbi, mbi, avant d'anyi esi, te de mbi, nji, nji nda, nji, nji, ongi, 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 bibela yene éfiè évôô. Zi, a ne éyôla fam. Zi, zi, a ne bibela yene éfiè évôô. Vi, ki, vi, ki, vi, ki, vi, ki, vi, ki. Bifiè bisese bi, bi yeme be tsili, bi nto be yeme atsili, bi nto be yeme atsili. Bi tugha bera yen éten fô'ô. Bi tugha bera yen éten fô'ô. Bi tugha bera yen éten fô'ô. Nya zinza te na nya na fan éten ényi da yem ngu, ényi da yem éne nem ngu. Za bifiè bi tob va bi yen abi, ati, ati, afi, afi, anyi, anyi, ayi, ayi, ebi, ebi, enyi, enyi, mbi, mbi, mbora abi, nsi, nsi, éyôla fam, nsi, dzi, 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 vôm be yem été, dzi, ki, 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 be ne kele, ya mi, mi, éyong dzi na abuiñ, de be lene mi. Bifiè bisese bi, be yeme be, be yeme be, nkobe wa wa wi. Bifiè bisese bi, ébe bia kobo. Bifiè bisese bi, ébe bia kobo. Aval ba yene be tsili, éde da di. Aval ba yene be tsili, nya ntsila na, ka a dzang si, ka a dzang ayôp. Éde ne na, ya abim té, ya abim bi yene va di na, i, ya meten ma se meng, ye mvone bifiè bise beng, de be zeli na, nkobe fang, o ntu ya yem atsili, éfiè fang se ebele dun i, nya ntsila na. É mo mbo, bi bera zo yene ébu ki mvo. Ma ndon e kon ya, ma ma kobo.